ให้ตามครบกลายพวกมายรถดาเชือกเวกในครั้งประเทศไทยรถเถอะคือตรัตตาไม่ชอบประตูไว้จะพูดอยู่อันก็ได้กำลังจะมาห้องกำลังสงัดอย่างปีประเภทแต่ปีครบให้บางอย่างใบก่อนอย่างใบอย่างใบเลยเทศกาลมาเพียบบนต้นให้รุ่งยากำลังจะห้องวันดังตรัตตามประต่อ ปเวนัยตปตอสกามเพียประชังอาบุยนั่งมันอาจจะรู้กลุ่มบานตีเราจะเพิ่มนักแคบน้องก้าในเดือนในตปตอประชังแบบนี้มันอาจวิวเช่นตะกร้าวิเทบานตีตะแก้วบานตีตามอะไรเรื่อยกำลังตะครุบที่ไกลในโกได้ได้วิเช่น ชาเช่นผ่านตัวพ่อเมียนมาอันเช่นไอ้ในขนมนั่งคือทาเตยแต่ยกตามร้องอ่ะมุ้ยหนึ่งตามไอ้บ้านบุกเสียได้จะบานฉลัดกระโปรงฉลัดรุ่นเช่นกระโปรงไอ้ฉลัดให้โดยฉะนั้นคือตรงนี้ทำน้องไอ้บ้านชับผงพดดำใบเสีย ให้ตามครุกกระไรตัวไม่รถดาเชือกเวกในขนมประเทศไทยรถเถอะคือตรัตตาไม่ชอบประตูไว้จะพูดอยู่อันก็ได้กำลังจะมาห้องกำลังสงัดแต่ปีประเภทแต่ปีกรมเธอสกรรมบุพเพบรรทอนให้รุ่งยากำลังจะห้องวันดังเธอตามประต่อ ปเวนัยตปตอสกามเพียประชังอาบุยนั่งมันอาจจะรู้กลุ่มบานตีเราจะเพิ่มนักแคบน้องก้าในเดือนในตปตอประชังแบบนี้มันอาจไอวิวไอวิเช่นตะกร้าวิเทบานตีตะแก้วบานตีตามอะไรเรื่อยกำลังตะครุบที่ไกลในโกได้ได้วิเช่น จ้าเจงมาถึงตัวพ่อเมียนมาอันเช่นไอ้ในขนมนั่งคือทาเตยแต่ยกตามร้องออกมุ้ยหนึ่งตามโอเคยังกระตาบองโอนมันสดับสมเลยนั่งตรงอันนี้ให้สมเลยดาวฮุนเซนทาไอ้ประตูคลีเจนเมาหนึ่งอ่ะเนี่ยยาสุดไรบอกบนมากรอยจารุปูสมันช้ำจ้าจำเรียบซัวจำเรียบซัว เมนคิมเชนจ้าจำเรียบซัวเนี่ยเมนพลีอิงจ้าจำเรียบซัวจำเรียบซัวจำเรียบซัวมาไป YouTube สุธีราไม้จ้าสุดไรอันเอสคาฮะขยมบานสลับหายจังซัวทาตายังอายุ พอตั้งแต่นู้นเติบดังตลาดการอันตรายเจี๊ยดได้หรือเต้บาตลาดการสกมายมันไอกรีนุไอยังอาจมันตรมแต่ประดังอันตลาดการอันตรายเจี๊ยดเต้ให้ยังหนึ่งยกสมเลยนุยกตื้อเอาทนะดักนอนดำนางเรียกเราว่าประเทศไทยติดผัวฮุนเซนเหมือนตรมแต่บังการเนื้อเพียบสหายโคคือยุ่งเครื่องเนื้อเลือดตะไลขมายเต้ฮุนเซนแทนแต่จ้องบังการอักซ้อมหรือซอกเนื้อเลือดตะไลไทยติด ในเลือดตกในครูนไอเมียนเพียบจลาจอบังการเพียบอาซ้อมในซอกปันนังไฮไอเลอร์นี่จ้องเตอร์บังการเพียบจลาจอบในเลือดตกในไทยเตียดเยอะหนึ่งยกสำเร็จนู้นแต่เอาไอเปิดประกอบเอาขณะดักนอนไทยดำนางเรียไทยเอาสตับเนยสำเร็จหรือว่าฮุนเซนปราซากรมเรียมแต่ดอลสักการ์มจนกระดาปจังคือปมประพรพนาปวดเลยสับงานนี้กวาดกับปงเมียนวัดตะเมียนในประเทศไทย ให้กวาดเมียนกาตัวกาคาเปียปียูอันนะนังไงประจังฮุนเซนกลุ่มปงประชมหนึ่งปัญหาฉบับบรรทัดเจ็ดอันตรายเจ็ดฮุนเซนประชมคลังเหมือนเต็นขยมส่งปรามพญาตัวฮุนเซนนะเอาอันนี้มุนงอปจองกรรมจองปีจมูกขมายสมบัตินะจะกลับปัจจัยจองคลังเหมือนเต็นนะให้ใครนี่ใครบนใครประชุมใครประชมพองขยมส่งปรามพญาเจี๊ยบเสะตัวฮุนเซน จะถูกสับให้เจริญรู้ได้ใจมาตบได้กับร่างเนี้ยยมสมนักพญาปรามพญาซาจะปรามพญาซาเจี๊ยบไปใส่ตัวฮุนไซน์พองฮุนไซน์เนื้อฮุนไซน์สร้างบาปกรรมจานไหมให้อายุหนึ่งเฮ้ย
chùm ngư bình khuôn nơi sang bạp đau nà tiết nó ruộng bạp ngọp hai cho bây tờ vô mà riêng nhưng có phơm là ấm nâng tờ tuôn qua hôn sàn anh vô tới đây bạp cam khăn nà hôn sàn chết ngọp hai cùng sang bạp tràn tê sang bơ bạp tràn tê à lời nàm bà tha khuôn ai nè bàn bà ca tháng chọc cam tuôn để ti chìa nì dụ rộn trai giai bà cô tuôn để ti nâng tờ ai hôn mà nai thai cua tay nà lên đây tục ở hôn mà này nâng viên bà xe mặt tập hiếp bó viên tư viên đặc nguồn mà tê viên bòm ra bố rốt tư nơi tan cùng riêng cùng hai thư tục bốc mình nâng tạo bố ở tạo đó cái nạ bạp chăng đo nà tiết ai mà này nâng viên bà xe mặt tập hiếp bó viên ấy không ca bà cuốt bà chen cho mỗi nâng dụ bà chân khám ai chê bà xe cái nạ bạp chăng nâng ạ đôi chếp ôm phô phôn phần nà nâng đại chế ả nà cốt bà tê ả nà cốt tê tham mơm khơi nà nâng á ai chịu cú bị chết nó xuất phan cho muối nó mà nát đấy nè nè à vậy đại hôn san anh cùng phong thơ nè đại hôn san anh cùng phong prau cùng vị thí cầm tích nhận đại bị trang nè smile nè hôn san anh cùng phong mưa nghe sao mà tập hiệp hôn mà nát sao mà đạp nhóm mưa khơi chăng á hôn san anh cùng phong mưa nghe sao mà tập hiệp hôn mà nát của hôn san anh đăng cho ba tha hôn mà nát không miên sao mà tập hiệp không ca bậc quốc bị chen cho muối nâng bong bồn nè bồn đại đôi chiếc bồn pro phon bản na bồn rong đại chi sạc cam cho nó rồi qua cái nắp bạc trang nâng tê và trong hai bàn prau vị thi cầm tích nhận đại bạc trang dụng cho nhiều đoàn cầu nữa bồn bồn dụng cho nữa admin này na kê nâng từ mưa nghe mà nát thế nhận đại mưa nghe mà nát nhận đại cầm bông tay bằng hai ta kê cứ hôn sai anh nâng hết bao bao giấy pi thần nặng tua nè tin hôn sai ai mình cua đừng prai để xa đừng để tiệt năng niêm dương chỉ chặt tôm á hay miên thần nặng miên tua nè tì tiệt mình cua prai để xa chẳng đây chả rắc pil xa hai khô khơ dùng nong chẳng thế nào hôn sai à lấy cha xuất sai nước đôi khi chẳng xuất sai anh ấy cứ mình men côn à sàn tê cứ côn yun lệ đập thò chát đăng mình tha vi cho côn này na phần ta lời nâng vi cho côn nông đại hôn sàn địa bàn để tổ tu thao cho côn rồi bảo vi côn cao khao hay lực bật tóc ai thưa nhỉ nhỉ dụ loạn trái nát rưu mũi đại sang chăng ta ban cho hôn sàn địa mơ nghe à mà nay ta mà dạo tụi bay vi anh bộ côn tuôn để tì ao chi nhỉ dụ loạn trái hái tay vi ắt phải lên đây bên nơi tay lúc đây cho của cô của cai thôi cách ca không nên ở không ở tôi để tivi chia một thêm bữa tối tai vi mò anh ta đóng ca nghe vào hàm này đó smile đừng viết của bông mơ nghe mà tập hiệp ở hàm này cái chân nhôm sọc mai hôn sai anh nè anh ấy không dễ bảo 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 dễ ông pi phết chặt bảo dễ pi anh cái thằng chặt tùng hôn sai anh cứ chia mà nó chặt tùng một ba rồi nó cua đau cùng ru là o tập đau mà nó chụp non cào nè ai comment comment hay miết nó chạy miết nó ai tiếc nó hay bao sầm đây peel bát sa sắp sai mà ngay không sắp tay tay sầm đây chả rắc peel bát sa peel xả hai khô cứ dùng cái nong chăng ta dụ bị chôn comment comment chụp non cào chia bị xe chạy bao hôn sai ai nhăng ạ để tôi ban ấy tập màu với nhầm xuôi chết anh đang bao giờ làm peel à dụ mình cua nằng cào rồi cả hai tham tiền miên tua nè ti tua nè tí đầm này nó mai lúc ơi sơ rết mình trông mặt thật spiên mà rết chứ nè dạ chứ đây thông phao dạ chứ đây ấy con xó cung phuôn phuôn dạ chứ đây chứ đây xìm riêp bằng cơ xìm riêp mặt tập hiếp ạc nét nâng ả chây sáng mà bồng mòn sơ rô rồi bông mòn nè bụp pin nâu nu dạ xuất đây dạ xuất đây mai khmer bầm rào yuôn viết ọc khmer nè mai khmer viết bầm rào yuôn viết ọc khmer nè mình thay giang nà tê có bằng tay quả tha khi nhóm quả tha chong nhóm chong bà đam phía tô hôn sàn nè hôn sàn hay khai ni khai phí chung phong nè khai phí chung mà nè ruộng bài xâm báo nè là mô mây nè là mô mây
hay ngọt tới mình đang chờ than ở ruộng phải nó cũng rất na xong say từ đó vô mình đi thay mà phớt nó ẩm bữa ác cọ cho nó na mình đang vô anh ta đặt nó cái lại na thế vì ác cọ phết mà ẩm bữa để hôn say này thưa nâng từ lơ po rót mai hay viên miên cũng nôm cung cuốn ấy chỉ mới po rót mai có khăn mai thưa bắp mai thưa bắp khăn mai trong khi hôn say rồi ngay thưa bắp chưa po rót mai thưa bắp khăn mình tên mà thưa bắp phút thay mà bằng cách ai miên cầm bọc nhà đào plon á đào plon ชอบเบาประเจอปวดบังเกิดเอาเมียนกอพรำสำลับมนุษย์ขมายเรียลบังเกิดเอาเมียนการน้อมยกกรรมกอขมายยกตะลุกกำลังปุระกรรมในสกเกนุนะเนื้อเรียบปลอดปราวิจิตรสาวกในสกามวยเมียนเนี่ยคลาสนั่งใบกรมครัวซาใบละหดเมียนไงเวลเวงบัดบังจิตวิทย์ในสกเกวิจิตรสาวกในสกามวยขนมเนียนจะเม็ดดักนอนได้เยอะสมัติเพียบ บางการการเงียบไอ้ขมายเมียนการเงียบเธอขนมสกเนียเตอร์บางคำจัดเตอร์จำหนักสกเตอร์สกกลางแต่เธอการดับใบสไฟนิโรกไอ้จำโนลประจำดับใบจันจำกรมครัวซาตีปีดับใบซองบ่มนอเกดังท่าหุ่นใส่หุ่นใส่ในอาสมัติเพียบน้องกรมรัตนาให้หุ่นใส่ครองเนียมจะเม็ดดักนวลดักนวลยูยูเปิดเปิดโปรรักคนไอ้ดาวเธอจะแจกเกอไปสกไปตึกใดไปประเทศ ให้สัตว์อวดปราบเกสัตว์ประเทศมีนสกซ้ำแต่เพียบนะมีนหลับที่ไปเชียร์ทับไตตายตาหน้าเฮียนยิ่งไอ้ป้ายวนกุกอันหน้าเฮียนยิ่งไอ้โคเปียไว้แต่ครุ่นเถอะกุกอันนั้นก็ไปเตะประกันโยนหลับที่ไปเชียร์ทับไตละมองมาเนี่ยนะคนไซน์จะงวบพายจำนั่งนั่งหายไปจับตื้อไปจับการในสร้างบาปกรรมตื้อรูมุ่ยเงียนนั่งอำเภอบ้า บ่มันสร้างบาปเตะสุขนไซน์ไอ้ยังจะรับไปโจเล่จะกลับไปน้ำโยนจังไหนน้ำโยนท่าหุ่นไซน์นะปุ๋ยกิธามีนเดียสามมือกิธาเจ้าจอสเตอร์ไอ้เจ้าจอสตรอกตามเตะจอสตึงตามบอดไหมเนี่ยเปียเปียเปียเก่งเยอะไอ้จวนเคลียร์นั่งไง เจ้าสักตามเจ้าสตึงตามบอดไหมนุ้งอ่ะจมูกจนเปียแล้วยังเตาปลายสมได้เอาอยู่คลังจังอ่ะสมได้บ่ยังแต่ย่ออาสมได้เมียนสลัดทอเมียนกรำสลัดทอเมียนกุนทอแต่ยี่จมูกนุ๊กบาสังกุมมนุษย์จะรักเปียสมได้เปียซาปรู้แต่เพียสหายโคคือยงขนองมาไงมาไงซาปรู้กบซับไซตามเปอร์ฮังซาเอาแต่อยู่จนขมายโกนขมายให้ยังแต่ย่อสมได้เมียนกรำสลัดทอแต่ยี่สตามไปโจร เจ้าชายต่อเพียแต่ตามกระติสะนั่งไงเอาแต่ตามระเบียบมนุษย์อาศัยจะไม่เจ้าหลุดมวนเวียสีใบไม้สำหรับเฟอร์ชไกบอมราอยู่อันนี้เวียเป็นบราทอมได้นะเป็นแจ๊กได้ใครก็ท้าเวียบอมราโนเวียเอ้เวียอ๋อสัตว์มองแต่ตรงนังกาตามเธอบาปอนประพรพนายังเมียนพอต่างมวยดอกทม ขนงกะดักดังตือตลาดกาอันตรจิตยังดักดังตือตลาดกาอันตรจิตให้ก็ยกสำเร็จนี้เตอร์ปราบดอลนะโยเตอร์ดอลดอลขณะดักนอนแบบประเทศไทยถ้าคนแซนกลมปงตายซับไซน์หนึ่งซาปรูเพียบสาหาโคคือบังการจะลาจอลเนื้อเลือดตึกในไทยหายไอไทยเมียนกาปรองประหยัดตามแยกสำเร็จนั่งอ่ะวีเมียนกลมไอ้ที่หายไอกลมสำงัดกลมจมฮอ ได้เกิดกลมโป่งมาการจะลาจอนตึกในไทยอ่ะกลมเรียมกลมให้แต่ดอลแหละสกามิจนนะจังเอาไทยนะให้ไทยบ่าทาไทยนั่งก็แต่เรื่องพ่อไปเจ้าจองบ้านพ่อไปเจ้าไปซาจองบ้านจำนั่งเรื่องไซกวัดปรุงแดนเรื่องจองบ้านประสาทขมายจองไอ้ให้อันเป็นเกิดเปลี่ยนอ่ะซาดิซอกสังกุมอ่ะกลมเจ้านะกลมเจ้า กลมเจ้าทั้งบองโอนเยอะในกวาดในตึกในไทยในประกาศเพียรจะลาเจ้าอาเตะปุ๊กกวาดกวาดอัดเมียนเนี้ยนะกวาดกลมปงแต่รู้ตัวเราในสวัสดิ์เพียบเหตุกวาดบ้านเธอไอเต้ปันแต่เมอเตรียมหุ่นแซนเต้ได้กลมปงประกาศเพียรจะลาเจ้าในเลือดตึกในไหนหุ่นแซนคือเจียมเมอเตรียมได้กลมปงประกาศเพียรจะลาเจ้าอ่ะซ้อมถึงซอกถึงกลมในเลือดตึกในไทย คนแซนบ้านบังการกรมจารกรรมบังการกรมเพียวแรกรรมบังการเพียวจะลาจอเลือดตึกในไทยนั่งยังทรงประดามพญาเตมีตึกดักนอมไทยนะ
តាមរយៈសម្លេងនឹងមានទាំងអស់បងប្អូនតាំងពីក្រុមអីគេក្រុមអាល់កូហលនឹងជាក្រុមអាល់កូហលនឹងក្រុមណាទេយើងអត់ដឹងទេណាតាមរយៈសម្លេងនឹងក្រុមអាល់កូហលណាក្រុមចំហណាក្រុមចំហមានទាំងអស់ ចាសសួស្តីសួស្តីចិនដាខំចាជម្រាបសួរបងប្អូនមកក្រោយចាជម្រាបសួរលក្ខណៈអ៊ីវចាបងជម្រាបសួរមកពីអូស្ត្រាលីបងfromអូស្ត្រាលីយួនវាពូកែលៀងខួរអាសែនបានល្អណាស់ហ៊ុនសែនដោយសារហ៊ុនសែនគឺជាមនុស្សល្ងងខ្លៅណាការឡើងបានធ្វើធំតាមរយៈការលើកបន្ទប់របស់យួនបើចង់វាបំរើយួនដោយស្មោះអស់ពីបេះដូងវាអត់មានខ្វល់បើមនុស្សមានការចេះដឹងគេអត់មានបំផ្លាញជាតិសាសន៍ខ្លួនឯងធ្វើបាបពលរដ្ឋខ្លួនឯងទេដោយសារតែវាជាប្រភេ
ຄິດຕະກໍສໍາລັບປູດສັກໄຂ້ຍើងນູຕາມຕື່ເມອຸດຕຽມພະນົກເທດກົມປູມຈູງເທດຈັບມະນຸນໃນປະເທດໄທຕາມລະຍະສາສໍາເລງເວຈັ່ງເວອັດປະກາຍບານເທໃຫ້ນັກກົມຈັ່ງມາປະກາຍໄທສໍາເລງກັດຕໍສໍາເລງອີ່ຊໍໃຫ້ນັກກົມນະຄົນໃສນອັດແມ່ນສໍາເລງກັດຕໍໃຫ້ນະນັ້ນສາໄປຕອນນະບ້ອງປອນມີໃນຈໍາໃນເປດແຮງມັນແຮງຫຍັງ ហ៊ីងមិនហៀងហ៊ីងមិនហៀងហ្នឹងគាត់មិនចេញមកនិយាយគាត់ថាគេគាត់ថាបើគាត់នឹងប្រឆាំងជាមួយអាមេរិកគាត់ចង់រាប់អានជាមួយអាមេរិកណាប៉ុន្តែបើអាមេរិកវាយហ្នឹងគាត់នឹងត្រៀមលក្ខណៈចាំវាយតបជាមួយអាមេរិកវិញដល់ក្រោយមកដឹងមិនទេហ៊ីងមិនហៀងចេញមកប្រាប់វិញថាសម្លេងកាត់តយមិនគាត់និយាយអញ្ចឹងទេគាត់មិនហ៊ានយើងអញ្ចឹងទេសម្លេងហ្នឹងសម្លេងកាត់តឥឡូវណាសម្លេងនេះណាហ៊ុនសែនមិនសម្លេងកាត់តយណាគឺ
Mẹ ổ tiêm của hôn sai nâng anh. À mẹ ổ tiêm sao chấp bắp. À mẹ ổ tiêm khăn ông sọc. Nâng trong pra tử vinh. Nhẹ đại bằng cách phép trở lại cho nơi khăn ông đầm bọn à dí. Bọn bộ đồ chìa bộ rạc hai trời xóa cứ hôn sai nâng anh. Mình là nà tê. Bố viên miên tọc, viên miên ả vốt, viên miên lối. Ổ tiêm tòa miên sẵn mặt phép chăng chăng bàn thôi chứ mẹ ổ tiêm khát. Bỏ ạc miên ấy sọc. Tại vì cho bộ dương tha bộ dương, tiêm bộ dương miên ấy tọc có ạc. Nó ấm nai có ọt. Bọn dưới bị thạc ca trò sử bắt dưỡng ăn miên sử mặt thiệu đi viên tí. Viên miên đặc ọt. Hay dưỡng thêm tặng miên xa xùm lê viên tịt. Đại viên cổng bông bình chun con trai viên tử tam thơ túc bốc mình nên tử đó bông bông sử ca mình chôn nơi bà tê thái nữa. Bà chẳng cực rôn. Không ca bà đo bà rộng miên đi. Tử đó là dụ ấn tử đôi chia tử lạc ca ăn trả chết. Không ca chắc thì thiên ca tử lỡ à mê ổ tiêm cái bắt chết hôn xài nâng. Lăng chân chạ xuất đây lăng chân chạ. Chạ xuất đây bằng ồn mà cao xuất đây sốc. Nị rọt chạ xuất đây bằng ồn. Nhóm mang lưu sâu xùm lấy nâng hai nhóm hô chất mà ông dí. À nì bằng cát phiếp trả lá cho. Ná thua tốc bố mình đánh khmai khăn ông sốc mình ọt chất. À lấy trong tay bằng cát phiếp trả lá cho nâng khăn ông tức đây là bỏ kế. Ít có thao tiêm mấy. Xem lên mình chia ai khen hút áp hiệp ba. Khen hút áp hiệp ba. Bánh chân ai bài khlê xem lên đi. Ở khen hút đó nên là cái khen hút áp hiệp ba. Nhưng mà sẽ có lại khen hút nó chia là áp hiệp ba khác đó. Hình chập. Hình áp chai cho mỗi em rạch tê. Ồ, nâng nhóm bạn nhóm bạn đọc video đăng đai. Cái ta hình Campuchia áp chai cho mỗi em rạch tê. Hay nâng triêm đẹp nạ chăm tục tôi cho mùi nâng ảm rịch. Đó cài máu khi mình hiên nâng cái bàn chân chạy to từ bên thá. Cứ chia xâm lên cắt to mình men chia xâm lên rồi bỏ kế tì. Cứ chia xâm lên cắt to. Như bọn ấy thảo tiếp và thảo tiếp mình tên.
ណាគឺមានផោះតាំងមានសម្លេងប៉ុណ្្នឹងហើយវាចេញមកថាគឺជាសម្លេងកាត់តគឺជាសម្លេងអីវិញខ្ញុំបានឮសម្លេងហ្នឹងហើយតើអូអាវាថោកទៀតវាថោកគួរថ្លៃហ្មងហើយខែនេះខែភ្ជុំខែភ្ជរបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរគ្រប់ទិសទីគាត់កំពុងណាស់នាំគ្នាកាន់បិណ្ឌទៅវត្តណាធ្វើបាយម្ហូបហើយទោះបីថាមានការខ្វះខាតក្នុងកម្រិតណាក៏ដោយបន្តទៀតចែករំលែកឲ្យធ្វើម៉េចឲ្យមានចង្ហាន់ប្រគេនទៅដល់ព្រះសង្ឃដែលគង់ច
khai tiền hay đưa cất tà sang bơ bạp ba cùng riêng cùng hai kê ná chạp kê đạc cục lại cho bạn hay có thọc áp bị ba rong khai áp bị ba rong đi thần nếp nông bình chăng hả nếu như mặt qua qua đáy tế quả tha xong đấy nâng giờ lấy nâng lưu sâu tha bà chia anh khăn ở ai lưu sâu hai anh lưu sâu hay nhiều hay nhóm lưu sâu xong lên hôn sai mới chết lưu sâu hai kê nâng á à mừng sẽ ta à khen à hút đấy à hút à ni à nu su chả rắc rắc viên đi cu viên viên mình xong chỉ chặt tôm tì mùi tì pi bao nhiêu bị mệt đắc non cầm sờ thon này mệt đắc non cầm sờ thon ăn miên sọt tai mà đong xong đây cứ tha thao tiếng ăn chương chôn pi tiệt cho mình đang tha chôn pi lưng có nhầm thọ bà lư cái gì ta ôi anh đi xong đấy đâu chôn pi rồi chứ mình tay chôn cái nhầm mơ nhưng mà đã khơi chôn pi lưng cai mấy cái nhầm thọ khơi khơi chôn pi lưng con xong đấy nó miên cầm sờ thon chương à mèo tiêm hồn sải xong đấy chôn pi nơi miên cầm sờ thon nơi miên bằng vì hai pi bằng thông bằng tôi ấy nát bạt mẹ bạt con bà ní vì hai kê nát bộ à mê chôn pi nơi hai chúng mọi ní lư hai kê sao ta à ní à nu bằng con miên nơi chăm hôn sen hai bọn say bà lý sao ta mì mui nơi bằng xong bây ta mà nơi say á có à mê ô tiêm hôn sen vì hai mì đây bà cha anh ấy vì mình xong chỉ mẹ đặt non thế còn tha lại chỉ chặt tôm xong bay thả thơ mẹ đặt non kia còn vì mình xong đây xong bay ảm nước chân mò pia bát xa hay chẳng hề ai anh đang gây miên cầm sao thoa cho mùi hề mãi ha ảm mẹ tiêm hôn xanh anh có chết trai thì xa miên cầm sao thoa miên sợi chi và thoa thay thono xong rum đây hay ba xong đây anh pia bát xa chẳng ai anh trai xong đây miên cầm sao thoa mãi á mà ngay cùi cất xoay như đó vậy thì mấy cùng riêng cùng hay thưa ba tập bồ rót mai pra cô vậy thì bóc pra kê hãy lơ câu này thưa này vô đoàn trai dạ phải lên bài tê hãy tam thơ túc bốc mà nâng mai to từ tiền kèm huột ní pi ní ti pi phần mắn cho nam muốn chia áp thịt ba khăn rồi xây cao cái mắc tê từ căn khăn chui trong và rứ cò lang áp thịt ba rong ri từ nếp nôm bánh co mình đăng tê nâng khi mình đăng thà bộ nhưng mà bàn tam đàn tẹt tông nâng mua kèm hụt nâng á bàn tay nhom lư đôi thà cả môn nhom đôi pì ca bảo má đôi chị bay buồn chân nam môn mua kèm hụt nâng đôi chị lư sô miên pẹt pon snai hai chụp mui đà ra chụp riêng cặp học mình cả bây chân đàn úc đôi thợ lư chụp mũi niêng nâng mà đó nghe kèm hụt nâng ấy đôi miên bộ bót snai hai có vem có vam chụp mũi niêng nâng mà xa nó hay có đăng tập nâng mà ta ở rừng tẹo tông lang áp bị ba khăn lang ấy nó nhom sợi đắng ấy nhưng mà đôi bàn tam đan nâng nhé chăm cà tiết ban ông cà sạch chia chặt kia vô từ cà tố nhưng đăng đái cái này đỏ khơi viêm hôn sáng chết đua rồi lốm hơi lý do tại chết chết nhom chong rồi tam bất nhom chong ai viêm ngoạp ấy chong ai viêm mơ khơi cà đắng non rồi bao nhẹ thay nè bà miền cà lạc đâu nhom chong ai hôn sáng là dụ bay rồi chín năm ai viêm mơ tổ viêm tai dễ thang chế cào pi tổ cô hôn nè miền nhẹ nam miền sao mà tập hiệp ai đắng non bờ tây bàn tê chong hay nhom chong ai hôn sáng ngoạp ấy nhom chong ai viêm mơ nơi bên đại miền cà lạc đâu bỏ tổ cô hôn chén ao ta tổ cô hôn cứ nè dương trời miền cho bà mùi trò cô hôn trời miền cho bác mũi cứ đặt toàn là cam cứ mình ơi căng cái cao hoạt mòn cứ tha ơi tay tổ cô hôn sai nâng mũi cứ mình ơi bẹ con mòn cứ mình ơi ai căng nước cái cao hoạt bàn đời xa ẩm bơ cái bát chiến á bà miền cà phê bắt đầu hiểm xong ai miền cho bác nâng mòn hay ai mơ bị cả đất non rồi bà mình nuôi chồng non thay mày tha cái bằng plan cứ thôi ai chết nào lúc để lấy đôi anh đôi ca đặc nam bảo ta cô hôn nâng ấy đôi hôn sai nâng ấy nâng nhầm giữa ca bớt thêm mà cho hôn sai ngoa pê
ពីណាបណ្ដោះហ៊ុនសែនងាប់តែខ្ញុំអត់ចង់ចង់ឲ្យវានៅមើលពីការដឹកនាំរបស់អ្នកថ្មីចាំហ៊ុនសែនជាសັບតេតិឆានបំផ្លាញខ្មែរវិនិច្ឆ័យអស់ក្នុងស្រុកហើយតាមមកប្រាំទាខ្មែរដែលរត់មកក្រៅស្រុកទៀតហ៊ុនសែនជាជនអុក្រិតមេបច្ចឃាតជាភិវរៈជនជាជនក្បត់ជាតិដែលធ្វើឆ្កែយួនវាសំនឹងស្លាប់ រលាយទាំងពូចឲ្យផុតពីទឹកដីខ្មែរថាហ៊ុនអើយឲ្យតែសត្វមិនថាសត្វឆ្កែសត្វឆ្មាសត្វឲ្យតែសត្វឲ្យតែថាមិនអើយអានឹងរវាអើយឲ្យតែមនុស្សគឺមនុស្សសត្វគឺសត្វក៏ប៉ុន្តែបើថាហ៊ុនសែនប្រៀបធៀបទៅតិរឆានហ្មងខ្ញុំថាហ៊ុនសែនអន់ជាងតិរឆានទៀតតិរឆានណាវាអាចទៅបំផ្លាញអាណាមួយឬក៏វាតបឆ្នាំវាខំវាបោះដូចជាពស់ឥឡូវខ្ញុំនិយាយរឿងសត្វពស់ ពូឬក៏មន់អីចឹងឬក៏ឆ្កែកាចណាពេលដែលវាស្ទុះមកខំអ្នកណានៅពេលដែលយើងទៅបំពេញវាដូចជាទៅចាប់កូនវាទៅទាញជើងវាពីក្រោយទាញកតុយវាអីចឹងណាប៉ុន្តែហ៊ុនសែនអត់ទេណាហ៊ុនសែនស៊ីបាយពលរដ្ឋណាស៊ីបាយពលរដ្ឋចៅលុយពលរដ្ឋខ្មែរតែវាធ្វើបាបខ្មែរវាបំផ្លាញខ្មែរបើចឹងណាហ៊ុនសែនអាមេអ៊ុតទៀមហ៊ុនសែននេះវាសាហាវជាងវាអាក្រក់ជាងតិរឆានទៀត សម្រាប់ខ្ញុំខ្ញុំយល់ឃើញចឹងអានេះមិននឹងជាម៉ៃវាច្រាស់អីណោះជាបុកគាត់ច្រាស់អីបានអាសណ្ដានអាថោកអីរឆាននឹងគឺថោកដល់កម្រិតនឹងមិននឹងជេរវាមិនឲ្យសមនឹងអញអំពើថោកទាបរបស់វាអ្នកណាស្អប់ខ្ញុំអ្នកណាខឹងខ្ញុំដោយសារតែមាត់ជេរបស់ខ្ញុំទៅលើអាមេអ៊ុតទៀមហ៊ុនសែននឹងខ្ញុំអត់ខ្វល់ទេព្រោះអានេះវាថោកទាបពេកការប្រព្រឹត្តរបស់វា ខ្ញុំឲ្យតែនិយាយឈ្មោះហ៊ុនសែនមកគឺចង់តែជេរហ្មងខ្ញុំប្រាប់ត្រង់ហ្មងវាថោកទាបពេកធ្វើបាបខ្មែរបំផ្លាញខ្មែរវាបំផ្លាញខ្មែរឡើងឲ្យលាយវាយកទឹកដីខ្មែរទៅឲ្យយួនគ្រប់គ្រងហើយវាស្រ័យថាងគេយកទៅអភិវឌ្ឍហើយវាឲ្យខ្មែរដឹងគុណវាទៀតពេលដែលខ្មែរចេញមកប្រឆាំងវាថាពួកយើងនឹងពួកអទៀងពួកភៀវរៈក៏ត្រៀមបង្កើតច្បាប់ដើម្បីឲ្យដាក់ទោស ដល់ពេលឃើញមើលទៅសន្ទុះចេញមកមានការប្រឆាំងខ្លាំងវាប្រាប់ថាឥឡូវវាដកចេញហើយវាដាក់ឡើងមក20ម៉ាន់25 ម៉ាន់វាដកចេញមិនបងប្អូនវាប្រកាសប្រាប់គេកំណត់នឹងកំណត់វាទីម្ភិតមួយថ្ងៃក្រោយដល់ពេលឃើញបងប្អូនចេញមកអញប្រឆាំងខ្លាំងគេថាអូវាដកចេញហើយតែនៅក្នុងគោលការណ៍គេក៏ត្រូវប្រាប់តំណែងមុនគ្រាន់តែជូនតំណែងឯណាមែន 6 ខែមិនដាក់ភ្លាម6ខែមកសម្រាប់ដល់ណាត្រូវជូនដំណឹងមុនប្រាំមួយខែប្រាំមួយខែក្រោយបានគេសម្រេចថាគួរដល់ឬមិនគួរដល់វាគឺថាខ្មែរលងងួងអាចុយម៉ាយនេះវាគឺថាខ្មែរលងងួងងួងសម្បើមណាវាមើងងាយខ្មែរណាវាមើងងាយខ្មែរដល់ពេលខ្មែរចេញប្រតិកម្មវាថាដកហើយណា ហើយអ្វីដែលវាលងងំបំផុតនៅពេលដែលវាគម្រាមគេដែលពេលគេអញពេលដាក់ចូលនឹងវាថានឹងខ្មែរគ្រប់គ្រងវាដល់ពេលវាដកចេញមានបងប្អូនខ្មែរចូលទៅថាគ្រប់គ្រងសម្ដេចដែលបានដកខ្លួនចេញពីអញតំបន់ CLV នឹងអូវាថាមានពលរដ្ឋខ្មែរគាត់ដាក់មួយម៉ោងទៅគ្រប់គ្រងវាមកលៀនអ្នកជាងចុះអាខ្លៅដប់គាត់វាអត់ដឹងខ្លួនថាឃើញទេ ការដែលហែងដាក់ទឹកដីខ្មែរទៅឲ្យឋិតនៅក្រោមការគ្រប់គ្រងរបស់យួនឃើញពលរដ្ឋខ្មែរគាត់ប្រឆាំងមិនតាមរយៈនៃការចូលទៅគ្រប់គ្រងនៅពេលឯងថាប្រកាសថាដកនោះតែការពិតជាក់ស្ដែងវាគ្មានដកគម្រោងដកស្អីណាទេបងប្អូនវាមានដកទេវាគ្រាន់តែកុហកបោកប្រាស់បន្ថយនៅសន្ទុះនៃការប្រឆាំងរបស់បងប្អូនកំហឹងបងប្អូនចំពោះអំពើក្បត់ជាតិរបស់វាដែលកាត់ទឹកដីខ្មែរទៅឲ្យឋិតនៅក្រោមការគ្រប់គ្រងរបស់យួនតែប៉ុណ្្នឹងទ
cook, net crowd struck with time, we are proud with two, we are proud char, come proud from pill, rat ball, we are the time to talk book, and then look at my kid, that they what tight at my bucket. But tie rooms at Kaja Moy, I may or team about cheap nunga, and then kite good tie and the tool and cat caught to people, cheerful rock clone, I ain't that. But I'm here to make a long tie. ឥឡូវអាមេអ៊ូទៀមហ៊ុនសែនវាទៅស្អែកដកអាចាតើត្រឹមត្រូវស្អែកដកអីវាមិនដកទេអានេះវាកំពុងតែបង្វែងស្ថានភាព
Now we go pump my wife's a time account, we'll bow prap a chair for rock mine. But I'm with Kai, tie us a pull of him. We tie us a pull of him. But we keep it all of none. Hey, I learned lose all size and length check my teeth, that size and length check my check. But some to mean that no, I can wrong CLV and high, not no, I don't want CLV, the guy has CLV, no, not ten. But young we mean peer clan hand here, not got happy what, not come wrong happy what, then lie. Now you won't come pong tie, turn a little day and kite that morning. Then I can sign, I may have to be trying my wing, my check. But some young dog, not dog, crumb hun, like a pong to a cat happy what, and a little day that won't kite nung. Come my trail song, we just run behind. We just run behind. But dog come wrong, dog clun chan pinna high, raw come wrong, raw cut chan and jacket, prom print tamper man, dog come off. Beat that dog, good dog, clun, good dog. I mean, it's up upon Tate Pantai, and if you mean Tate, we'll crumb tie. The jay bulk poor rock might, and by cut them toy, no, and come hung poor rock. No cap a chunk of poor rock might. No, I'm perk, what cheat of it, like cut the lake mine or technocrom car crook crumb about you. Tapan nung eh. A legend cheat doing for man, lean net like a booming but a minute later that won't cat no. Tan the kim bantam nung with bump owner the bottom mark with hack cap and tell. No, no, no. Yes, and with sewer carriage and eat home day, Monty that not yoke. Chinim te own, Menton tap, put Maroy Peroy te own, chump bun propini, command of bump own, bun of own, te foul. To two minutes, scar my amateur and all, I miss the races, they don't group young pongna, sato, up on tran. Come to, as and day. Bump on, Hun San Pram about bump on, mean the jam, meta Hun San, you got hot bump on, and command long eye. Size of Sam Chiang Hai con bump over chipper rock climb, and I do with day. Bump on the jam, the room bump the moke, we some yach and winning bump over chipper rock climb, no, the munchum wing, no, bump the moke. Hay thêm tiếng miền đà rai chấm riêng mà nhé lang tới sốp bẹ dễ dàng nhòa mắt tập tập xong cùng ao miền ca lục băng tầm mốc cứ bọn trai miền sóc sập hìa trong cày băng tầm mốc lục chỉ thả bồ xong rai miền ca chư chập tức mấy bồ rót mai tàu vía anh bận đánh chân luôn say tàu hô dùng pin nâng pin nâng rồi áp rẻ không tầm mày mình việc bạc đỏ đỏ ở nhà bán chọc ao miền ca cặp bằng plain tại tìm bằng phớt lấy tịch bây lòng việc tha bao sân ca bia bây bán việc cắt các bà về chào lấy các bà về nơi nà bà về nơi lấy co trái nâng cứ tới à mẹ ổ tiêm đi nà à mẹ ổ tiêm hôn sai ní việc bao khmai sai sắp xam chiêng ngay việc xong thì ra cái này nà lấy cái này nâng hết tệ tương rương ảnh đâm bắn ảnh trái cao ảnh xì ảnh vi nó cái chăng này viên dễ chăng xám cao trái này nơi áp phí vọt nơi nơi thất nơi công ta cục rộng bảo dưỡng trái việc miễn đọa tên à tê ở đây còn miễn sử dụng tập hiếp ở bôn bảo phòng bản à việc thơ em ca tê mến à đê là chan nâng vì thơ em quát ca tê nâng ai quát miễn sử dụng tập hiếp nâng quát áp miễn bánh hạ ấy tê anh ấy cứ việc quan này có một riêng hay bà tha thay châu ruộm cho mùi à mẹ ổ tiêm nâng ấy bởi chân phép ạ xong sốc cát mê nâng bởi thế thay nâng á thay mê đặc ngon thay rồi ngay trâu tổ tuôn khô trâu chùm phua bởi chưa bố rõ thay hay bởi chưa bố rõ thay á chưa bởi tê mua đây bởi căn cho là thi bởi chưa thay bởi bố rõ kê skol bì sất skol bì ní ở kê mà kê mến bởi đáo áo mê đặc ngon thơ y tàm bởi chất đây nhầm chưa chạy chân bố ấy à lời nâng ạ xa nâng dưỡng ma bởi chún ở khang krom ca nghi khang lưu nó kê ba bởi chún nên khang cả bỏ tiền cái bà bị chun tại ao miệng đắk nông thay đầm lang riết thay rồi ai nâng ai bằng phồn khang hút bẹ pon rương sầm lấp dù bị chun sai hai chiết viên khang cho luôn nơi nông trôi dùng vá pê nô chiết riên khang cho bạc รู้เนื้อขนมวัดช่วยจวบาเป็นนูแคลงฮูดเจียประเทศสังกัดช่วยจวบาขนมเรื่องสำลับอยู่ปัจจุบันเนี่ยนี่
Madong chỉ bị đòn hay tam bứt tẹt tông nâng khang hút nâng đam đại thạ đam đại trong lư sâu đại lấy con giấy á mình bên tẹt tông tâm tài riêng dụ chôn khmai đưa có bắt cam được không sọc khmai tế là hốt miên ca bẹp con cho mùi nâng chun chiết thay mà nẹ chúng trả ơn chẳng hết đại thạ ban bắt luôn nâng tức đây khmai ná có bẹp con cho mùi nâng khang hút nâng này đại tam đại nâng cho mặt trạm ban đang lùm ọt bảo má nề comment bẹp con cho mùi nâng khang hút nâng ca bắt luôn nó bảo hình chun chiết thay mà nẹ lời tức đây khmai nâng cứ miên bẹp con cho mùi nâng khang hút nâng chun ca khang hút nâng anh cứ chỉ nẹ đại châu rúm không ca sầm lập chun chiết thay nâng cứ bị chun nâng cái điệp trong bị chun ta lại sầm lấy mà hôn sai nâng quả ní cứ chia sầm lấy cùng riêm cùng hai nâng bằng cắt ở cắt cam á anh ấy ở cắt cam cho mày nhá tam sầm lập kê tam cùng riêm cùng hai kê trong đài chẳng anh nó cứ cái ai ta đang bàn này tam đại khi ông một tour ban đầm nắng cứ cùng phong điệp trong đặt bị chun tới ao từ từ lá ca âm trả chết thì muối tí pí nâng bị chun từ đó mẹ đang non bật thay thay thèm tiền hay chấm mớ bằng ôn chấm mớ nâng bộ loạt thai kia nâng miếng bật cam từ lưu mẹ đắc non thai bảo sân chấm mẹ đắc non thai nâng đó là cả ai à mẹ tiêm hôn sai ní tới bằng con nơi phía trở lại cho nơi không tới đây là bao kỳ bằng ôn chấm từ mớ tạ Facebook club bật cả nơi hôn sai một dạ riêng bị sầm đấy cầm tịnh nhẹ bị chàng này à cái nóng đăng ta bật bật vào mũi khai đọc bật vào mũi khai cài máu nâng bật vào mũi khai là hốt hôn sai lâm pa khấn kê bà mô con trai kê tê lên nơi anh telegram tê lên bán bà mát tê lên bán mà tất khó nâng múc krah ruốt mà lên Facebook vinh à thao đăng đại ta có nông bắt mà prai nông bài chẳng chạy xuất đầy chẳng nông bài chạy xuất đầy xanh đi xe hạ chạy xuất đầy nâng à chẳng hai dù rạp nhóm ngay ní cứ tha nhóm con trọng cháy mà đi chạy mới bỏ bố hết đám nhà tổ hôn sàn đám nhà tổ hôn sàn chốc sáng bà cam to từ tiệt nát khẹp chôm khẹp chô phong cùng thao khang pê thao là mồm ba nơi việc thao nó việc thao bà mai với người ta ta thao việc phát lệch đã việc mình lệch đã món á sang bà cam chân mà bao bồ rót mai cầm riêng cầm hai cột rụp phìp mà giai bệ chi phu non tao nái á bao lui bồ rót mai hay lưu tầm năng tha ấy sẽ bỏ mô lùi bị bố rọt khmai tìm thơ plug sai của vật thơ ấy nó á vô lùi đặt đòn nào hay nó bầu lùi bố rọt khmai đâm bây bầm pin hay cho ta ca bị ẩm này bọc luôn anh mía mát nên nó một đôi cử rí còn là bỏ mùi khai ai rốt mía bàn mà bọn bầm bơ rồi hai sắp mùi lù tại tư bầm phát sang plug ta mặc sai nha phơi sai cả bát rôm đen, trời bằng cái môn thì thi kiếp co bồ rót vô lùi, cái thau tiêm mày, à xem mà tập vi chưa cả tấp bằng cách nằng tuôn thì ti, rồi bỏ rót tháp bị ba, không ca riết co sang phơi, riêng ấy mà kiếp co bồ rót, bảo kê mình châu rôm cho muối nước châu kê sao cả nặng bạc phải chăng, sao bụi phải chăng, sao bụi che bụi cho, thôi tốt bụng nên bồ rót mai cướp được phiệp. Khi mà anh tôi tầm năng bị tâm sơ sả la tâm ấy tự kiếp co bị sơ sả la tâm ấy rồi tập bong lùi bong ấy cứ chết chết thao tiếc mẹ nà thao tiếp trong hôn sai này tê hôn sai việc thao nó thao chứa lùi mong ná thao thao khăn mến tên bác bố này mình ấy chẳng comment đi tiếp mà cho comment cho mọc bác bố này dừng tự chết cái này mình chẳng tự chết nè របប ដឹក នាំ របស់ តកោ ហ៊ុន ខ្ញុំ ស្ទើរ តែ រក ពាក្យ ខមមិន លេង បាន ព្រោះ វា ដដែល ដដែល ពេក តាម ពិត អំពើ ដែល វា ធ្វើ ណា វា គម្រាម កំហែង វា 40 ឆ្នាំ ជាង ហើយ បង ប្អូន ពលរដ្ឋ ខ្មែរ បើ យើង មិន មាន ការ ផ្លាស់ ប្ដូរ បង ប្អូន នៅ វេទនា ចឹង ពី 1 ឆ្នាំ ទៅ 1 ឆ្នាំ បង ប្អូន ឃើញ ហើយ គេ ធ្វើ បាប យើង គេ ធ្វើ ទុក បុក ម្នេញ យើង ឥឡូវ បង ប្អូន នៅ តាម តំបន់ ដែល ទៅ អញ គេ ថា ក្នុង គម្រោង នៃ ការ ជី ផ្លេច ភូ ណន នឹង đại khi ông ban tổ tua là bộ quạt công phong bồi chôm nâng cao bắt băng lồng nơi than hay ắt miên sầm nòng miên là khang tổ tua ban tơ nè khang ắt tổ tua ban nâng tẹt tông nâng nẹt đại miên tại mê mặt cha mê cháu mê sky cần tổ tê đại mình chia ai con cháu tới sầm lập bồ rót khmai
tôi bây mê mát xa có viên đã xâm lạp à bộ mát xa bộ à lộ cường nhiên bộ ấy bộ à nó ta bia con trai bia anh ấy về thao tiếng mát xa tiệt nhá anh ấy mình đang chơi viên xe xây và anh ấy làm bay tầm nát bao bia vì sốc chất xâm lạp nhạc đại ban bắt đo nơi anh lối cho là lối với cha ra ngay mình lối bố rốt việc đã xong kê ấy vì sao dô chung mua bố rốt tờ thơ trên ấy nâng từ đã xong kê nâng kia hai tha anh ấy dụ đoạn trái ớt sách chẳng ơi nâng cồn bọn dây bị hai và hai việt tha này dụ đoạn trái việt tha này dụ đoạn trái miên tầm lại ở đông đông bàn tay à lời mới chờ đắc đắc pi việt tây việt xạ xong chỉ miết đắc non việt xạ xong chỉ này dụ đoạn trái đó bao sầm đây việt thao kiêng chun pia lưng hả sầm đây à ní việt thao kiêng chun pia lư so ta ha à ní à mừng à ní à nô sầm bay ta mà nước cao bị chia việt có việt à mừng cục kia đây hả đôi khang hút đang sát tả hút hả hay đôi bia hai lục thiên xong rằng si sát tả a sầm bay ta quát miền này dụ ở bong bia nữa á à pia ní à ní việt thao kiêng chun pia tiết à mẹ tiêm hôn sai ní ấy vì ăn xả xong chỉ mệt đắc non vì ăn xả xong chỉ chặt tôm tê ăn rượu phải đại đề để cha đi nó lấy hai vì mẹ xong nó ẩm chả rất thau tiêu ẩm bơ thau tiêu vào vía bằng cá phết chả lá cho bằng cá nơ ẩm bơ khắp tất cả bên tây bờ tây luôn ai mình ăn chết ai lấy ní trong bằng cá tư bằng cá cầm phiêu ra co tư bằng cá đại phết chả lá cho nông tây thái tiệt à thau bây giờ có đang ra bộ ra thái nè mẹ tiêm mẹ phiêu ra cam thông bằng phát trăm đồng bát à gì cứ hôn sàn mình men trên là na tê nhom năm tới bồ ra thầy cứ à mẹ ở tiêm hôn sai nữa anh đại vía cầm phong tài tiêm bằng cao phiêu trở lại cho nơi không tức đầy thầy ta mà dạ crom bây sạc crom phiêu đã co vào vía vì miền nào crom bao chấm ho vì miền nào crom bật mực vì miền nào crom ai có hom nâng ta mà dạ sầm lấy vía nhé dương tam sầm lấy rồi ba à mẹ ở tiêm hôn sai này anh mình men bộ dương cho liệp bôi nhé dương này dây ní dương tam sầm lấy rồi ba à mẹ ở tiêm anh là ban mai kia tranh máu nè tại kẹm hụt chỉ nẹp và tranh máu nè trăm trời chả à nó à mẹ nhung nhung vía nâng cho mấy đi sao bà khơi chả ta bệnh trị phụ non ai tầm nào ca tự bán áp trái lưu tha chân đọ cùng rộng bình hời nhóm lưu chứ mà nhóm xua chân tha mà cháy cỡ cùng rộng phê trị phụ non đà nà hay let's ngạp chừng mà bà rương anh đâm bay cũng ai bong bôn bố rõ khai chạp rõm rương phê trị phụ non vì mà bà ca đã bật ca rương anh đâm bán áp vọt xí ảnh vi nâng vậy tóc chung từ vật chung phụ cái ai hì mấy chẳng dơ bài bắn tập bọt này cái lãnh chạy đầy hôn sàn ấy cũng ai hôn sàn chắp ngoa bệt dương chong ai hôn sàn mơ ca plạc đầu mùi bật bật cất đất ngon tạ đôi nẹ đất mình chung nói thay mà đa bình mình chỉ tạ cô hôn dương át trơ ca át là cô có bắt chiếc đi mà căn ở nạch mọ bình to thuốc bạp là chưa bố rọt khmai mớ bì mà ngay tầm ngay với thuốc bạp khmai nó còn bật nạch và bảo vía mình đai miên là na và đai vía phong nưng ôi à thao tiệm đi tập mai vía có vía sầm lạp đai đang ấy thay lưu số thay gì bỗng sập để hôn sen tràn ở đuôi ta thẹt luôn chứ coi về hôn sen tràn còn lại đuôi nga cào ấy có thẹt luôn chứ là hốt đó sập ăn rượu bảy này vì muốn vía mình chậm lại tê pro pro cô hôn chỉ pu cháo lụi mòn vì muốn bị trầm lụi mòn xì à lơ vì lụi chết vì lụi chết bằng plan tích bằng plan tì sư sẽ chẳng thà bông xùa xong tốt nhóm ban châu mới cry mình tệnh hai ác nhóm chết chắp ấy hồi chết mà màu ấy nhóm ngày nít nhóm chết mà thì chạy lên hay nhóm vô xùm lấy hôn sai mà chạy thì chạy lên mới bông bông tích bệnh chí phương nón vì chị bán màn đại bông nhưng mà đăng này có lưu sâu thay vì chạp đàm chi việc bao cả ngày mát cả khai bẩm bầy ngày đến ở lưu viên mà khai chiếc ngay lấy đo nà ai lưu sâu bà hay phủ chân cái đo khuôn chanh nụ chân đo khuôn chanh ăn miên lùi
ឥឡូវគៀបកពលរដ្ឋគៀបកពលរដ្ឋគៀបកពលរដ្ឋកពលរដ្ឋគាត់កំពុងទៅវេទនាអញ្ចឹងវាទៅបង្កើតតតកាឲ្យមានអារឿងអារឿងបំបន្នត្រីកោនឹងដែលហៅថា CLV ហ្នឹងណាដល់ហើយពលរដ្ឋនឹងផ្ទុះចេញមកតវ៉ាប្រឆាំងឥឡូវវាប្រកាសថាដកខ្លួនចេញហើយថោកទេបាទថោកទៀតនេះវាកុហកវាបោកប្រាស់ពលរដ្ឋខ្មែរវាដកចេញមិនបានបើវាដាក់ 20 ខែដកខ្លួននេះដកមិនខ្ជូនដំណឹងឲ្យទៅ6ខែសិនហើយគេបានធ្វើការពិភាក្សាគ្នាពិចារណាឥឡូវខាងយួនឆ្លើយតបមកហើយនៅអត់មានទេតើវានឹងនិយាយនឹងដកក៏វាដាក់ក៏វាហើយបាទកូនចៅវាអាដាក់ក៏គ្រប់គ្រងអាដកក៏គ្រប់គ្រងមិនយាយរកកូនចៅហ៊ុនសែនខ្ញុំសើចតើវ៉ាពេលគេដាក់នោះគេចេញមកគ្រប់គ្រងព្រៀត ដល់ពេលហ៊ុនសែនគេដកវោះគេចេញមកគ្រប់គ្រងព្រៀតទៀតអើយអាដាក់គាត់គ្រប់គ្រងដកគាត់គ្រប់គ្រងអញ្ចឹងណាខ្ញុំចូលមើលទីសឹងនៅក្នុងរំដួលស្វាយរៀងអូខេតោះខ្ញុំចូលទៅមើលសិនចាំតិចបងប្អូន ក្នុងរំដួលស្វាយរៀងណាខ្ញុំរត់ទីសិនអត់ឃើញផង ខ្ញុំចូលមើលសិនអូឃើញឈប់ខ្ញុំយកមកចាក់សិន ចាំតិចបងប្អូន ពងចល័តខ្លួនចេញកំពុងឲ្យចល័តហើយដូច្នេះគឺតំណាក់តំណងហើយបានឆាប់បំផុតដើម្បីស្ទាក់ហើយតាមគ្រប់កន្លែងពួកមិនរត់ដល់ជើងវែកនៅក្នុងប្រទេសថៃអឺរ៉ុបទៅគឺត្រូវតែតាមឲ្យជាប់បើទោះបីជាពួក UN ក៏ដោយកម្លាំងចំហផងកម្លាំងសម្ងាត់ ទាំងពីរប្រភេទទាំងពីរក្រុមទៅធ្វើសកម្មភាពបន្ទាន់ហើយរញ៉ាកម្លាំងចំហបានដឹងត្រូវតាមបន្តបើវានៅទៅបន្តសកម្មភាពប្រឆាំងអាមួយហ្នឹងมันអាចយករួចខ្លួនបានទេត្រូវតែធ្វើដាច់ខាតក្នុងករណីដែលវានៅទៅបន្តប្រឆាំងបែបនេះมันអាចហើយវា ហើយវាចេញទៅក្រៅប្រទេសបានទេទៅក្រៅបានទេតាមរេរីកម្លាំងទៅគ្រប់ទីកន្លែងនៃគោលដៅដែលវាចេញចាក់ចេញបានទទួលព័ត៌មានមកអញ្ចឹងហើយនៅក្នុងហ្នឹងគឺថាទៅតែយកតាមរងអមួយហ្នឹងតាមឲ្យបាន ខ្ញុំឃើញសំឡេងពីរមួយទៀតមើលសំឡេងមួយទៀត ហើយ ពិសេសកម្លាំងធ្វើការពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងនគរបាលថៃ ត្រូវទៅតាមបំបត្តិចោលនៅក្រមដែលរស់នៅក្នុងប្រទេសថៃទៅធ្វើសកម្មភាព ក្នុងនោះមានអាមួយឈ្មោះផនបញ្ញាអានេះមិនត្រូវឲ្យរួចទៅណាទេកន្លងទៅរត់លាក់ខ្លួនឥឡូវនគរបាលបានស៊ើបដឹងនៅកន្លែងមួយហើយតែខាត់ត្រូវយកអាមួយនេះមកស្រុកខ្មែរបានមិនអាចឲ្យរួចខ្លួនទេ
ហើយបើតាមដឹងវាកំពុងតែរៀបចំស្អីស្អីណាផ្សេងទៀតដើម្បីនឹងបំផុសជាចលនាឯផ្សេងទៀតតែយើងក៏មិនត្រូវអើមួយនឹងខ្លួនដែរអាហូតត្រូវទទួលខុសត្រូវទៅលើការងារនេះហើយធ្វើការនគរបាលជាមួយនគរបាលថៃហើយក្រុមអើកំហុំក៏ត្រូវតែចូលរួមដែលយើង តែមានការសហការល្អជាមួយយើងត្រូវធ្វើសកម្មភាពនេះផងដែរហើយដែលធ្វើសកម្មភាពដាច់ដោយឡែកពីនគរបាលថៃនិងកម្លាំងយើងផ្ទាល់ក៏ត្រូវតាមយកមួយនេះបានបើទោះបីដោយតម្លៃណាក៏ដោយព្រោះឬស្លាប់យើងអត់ដឹងទេតែដឹងថាមួយនឹងគឺមិនអាចទៅណាមិនអោយចេញទៅណាបាន ដឹកខាត់មិនហើយអាផនបញ្ញានេះរួចខ្លួនបានទេសូមអនុវត្តព្រមគឺសម្លេងនេះសំខាន់ណាស់ហើយតាមដែលខ្ញុំបានខ្ញុំដឹងបានតំណែងមកតាមឲ្យតាមរយៈការឡាយសូររបស់ដាឡេខ្ញុំបានឲ្យពួកឯដាឡេគាត់នៅធ្វើកិច្ចការនៅក្នុងក្រុមការងារការបរទេសណា បានរៀបចំដើម្បីដាក់ទៅអង្គការមានទៅអង្គការទៅតុលាការអន្តរជាតិនៅតុលាការអន្តរជាតិរួចហើយទី1ទី2ក៏បានយកអាសម្លេងនេះយកទៅផ្ដល់ឲ្យទៅរដ្ឋាភិបាលប្រទេសថៃដែរ ថាហ៊ុនសែនកំពុងបង្កើតអំពើភៀវរកម្មបង្កើតភៀវចលាចលនៅលើទឹកដីថៃដោយប្រើរូបភាពក្រុមជាមួយក្រុមអាយក្រហមដូចជាក្រុមណាទីយើងអត់ដឹងទេណាក្រុមអាយក្រហម ក្នុងការធ្វើទុកបុកម្នេញសកម្មជនគណៈបកប្រឆាំងដែលកំពុងទទួលការការពារពី UN អញ្ចឹងគេបានផ្ដល់ដំណឹងនេះវាជាព័ត៌មានមួយដែលបានផ្ដល់ឲ្យប្រទេសថៃណាហើយខ្ញុមជឿជាក់ថាថៃគេនឹងមិនផ្ដល់គេនឹងមិនឲ្យអាជនអូក្រិនអាមេរិកទៀមនេះបង្កើតភាពចលាចលអសន្តិសុខសង្គមនៅលើទឹកដីរបស់គេទេ តែពិតវាធ្វើវាមិនអាចធ្វើអ្វីបានទេគាត់ថាវាបានតែព្រុសចឹងណាវាបានតែព្រុសបានបង្អើចឹងវាបង្កើតភាពនៅព័ត៌មានចឹងតែខ្ញុំគិតថាពលរដ្ឋថៃក៏ដូចជាមេដឹកនាំថៃគេមិនដោយឲ្យអាមេរិកទៀមនេះទៅបង្កើតនៅអំពើភាពរកម្មនិងភាពចលាចលនៅលើទឹកដីរបស់គេខ្ញុំមានការជឿជាក់ឥឡូវនេះថាក់ស៊ីមមកថាក់ស៊ីមមែនទេដូចជាក្មួយស្រីថាក់ស៊ីមមែនក្មួយស្រីថាក់ស៊ីមឬក៏កូនស្រីមិនដឹងទេដែលឡើងធ្វើជានាយករដ្ឋមន្
ក្រុមពួកអាក្រហមគឺក្រុមរបស់ពួកថាក់ស៊ីនអញ្ចឹងណាថាក់ស៊ីនខ្ញុំមិនដឹងដែរទេនេះចាតើតងរឿងព័ត៌មានស្រុកថៃខ្ញុំសូវបានដឹងឲ្យលម្អិតទេណាប៉ណ្ដឹងពីបទរៀបផែនការសម្រាប់មនុស្សជាតិខ្លួនឯងនៅក្រៅស្រុកចានឹងឲ្យយើងប្រឹងចាជម្រាបសួរបងសុសាបងកូនសៃថាក់ស៊ីនអញ្ចឹងកូនសៃថាក់ស៊ីនហ្នឹងហើយយើងបានយកសារនេះទៅបានដាក់បញ្ជូនទៅឲ្យរៀបចំដាក់ទៅឲ្យហើយព្រោះនេះវាគឺជាគ្រោះថ
នៅលើទឹកដីរបស់គេដែរទោះបីតំណាក់តំណងវាល្អក្នុងកម្រិតណាក៏ដោយខ្ញុំជឿជាក់ណាជឿជាក់ថាគេអត់មានបដាយទេចាអូខេបងប្អូនវាសាងបាបកម្មទុកឲ្យកូនចៅវាបន្តទៀតចឹងមកបើមានការផ្លាស់ប្ដូរក្រោយពីមានការផ្លាស់ប្ដូរហើយយើងត្រូវបង្កើតច្បាប់មួយគឺអាពូជបរបស់ហ៊ុនសែននឹងគឺអត់មានឲ្យកាន់កិច្ចការរបស់រដ្ឋ ណាយើងធ្វើដូចយួនហើយវាធ្វើដាក់ខ្មែរកម្ពុជាក្រោមរងថ្ងៃហ្នឹងយួនណាឲ្យតែខ្មែរកម្ពុជាក្រោមអត់មានសិទ្ធិមានទួនាទីក្នុងជួររដ្ឋាភិបាលយួនទេណាបើចាក់អាត្រកោហ៊ុនហ្នឹងអញ្ចឹងដែរឲ្យតែពូជបោហ៊ុនសែនចាប់ពីណាចាប់ពីវាអំណាចទៅហើយយើងត្រូវបង្កើតច្បាប់មួយណាពូជបោត្រូវរបស់ហ៊ុនសែនហ្នឹងគឺអត់មានឲ្យមានទួនាទីកាន់កិច្ចការរដ្ឋណាមួយហ្មងអាចត្រឹមតែមួយរស់មួយរស់បាន
bạn ta ăn ai miên tu này tí ấy nâng nâng cái cà rốt ấy trở bằng cà chấm nâng nè ạ trà cô nâng cứ chế ạ trà cô các bạn chết to chùm non to bút bầu với chăng mong ắt miên pê với liê cầm nạp mến thá bây chùm non buôn chùm non buôn pram chùm non bảo mua chùm non bây chùm non ắt tê ắt miên pê cầm nạp áo ta ạ trà cô ạ các bạn chết ạ mê ổ tiêm hôn sai nữa cứ ạ ai miên tu này tí ấy ấy đôi dùn mì thơ đạc hai cam chia cao vào ngày nữa những bài thơ chăng crom phụ ai cơ hôm cứ chú crom một bà phụ thạc xin bằng to mà đào con say thạc xin hay ai lời này ok em chưa tham phụ rõ thái kê nâng bằng đói mân bằng đói áo ý bằng con nơi phép ác xăm sốc nâng nâng bà tê kê em chưa chăng phụ rõ thái ạ bố mê nhóm khơi nhìn bắt cam cả lòng máu cứ miên ca bị trắng hay mệt đau nọ bà thai mình men anh mà lực bắt tóc bàn được ai bán cứ cắt chân bị cả bóch nát bóch nát cho hai mình có tham miên ai cắn thôi chứ nếu làm trai bán đấy nè từ miên ca quan tro bị mình trai nên không sập hia tiệt đại dương bán khơi bỏ miên bắt tóc tóc máu nè khi mà sẽ bán tam nam riêng tây thai mà cái chân nhưng mà sẽ đang làm ăn mà tê mình ta khi mà chưa chạy thá bộ luật thái cứ mình bằng đói ai à mẹ tiêm hôn sai nít tớ bằng cách phép ăn xong nó không có thể kì hay còn mình ai từ sầm lấp mà nuôi nó tới đây được bao nhiêu đây anh ấy thao tiếp mình tên bằng cách nơi phép sao khô khơi nó có thể anh ở chết trong tới bằng cách nơi anh phép trả lại cho phép dùng khôn nó lướt tới đây được bao nhiêu tiền của đôi mà thao tiếp